gane hika kanna ballo tika kadda watta bella banda suwa charitane jeeve mona kambidu hadannu nat topi banda suwe ahinsaka kolleke jeeve anudita dhamma vedaniya karmaya passen ediye kanera banda senda yone arahanda bella penna demma viyanta kendinada nitiyen sewanak labenne mage putat technical engineer kenek wela mala minute andala dina suit එක අරගෙන ගෙදර කියන ලොකු බලපොරොත්තුකින් මගේ නෝනා බලන්නේ මගේ පුතාට Jasa atinda wala gahe meka sati deka kim pasuwata ganaba mega lado ekek tani kana topi katane da atalado niruwati topi puchanda yone tahawal rate nitiya pennuwata maruwe ahinsaka kollo kello eka gane haniwe pata tantra ganda utta tiyan siruwe lajjawe akobiwa topita ape ekek haniwe මගේ පුතා මට නැති වුණා. නමුත් ඉදිරියට විශ්වවිද්‍යාල වලට තේරිපත් වෙන ළමයින්ට මේ වගේ අවවාදයක් දීලා ඒ කට්ටිය අපහසුතාවයට පත් කිරීමට නොදී නීතිය ක්‍රියාත්මක කරන ලෙසට මම පාලනයක ඉල්ලා තිනවා. සරසවි තුල ශිෂ්‍ය වේශයෙන් සිටින බුද්ධයින්ට තවදුරටත් ඉඩ දිය යුතුද? මේ කණේ අවසාන සිසු මරණය බවට පත් කිරීම බලධාරීන්ගේ වගකීමක් නොවන්නේද? Washane karisam and ditti bala petikan edeva lona taranga tindela atiman labuna kanga kene bahu tere kahu warna prashna wage hoda tika samana yamaru labene hambene ngalona hitane angaru ekama gema labene kara kama dema o samaru tani yatin gema gai ekawat samaharu tata tiya nakapai meloke marai samana na angili paha nidana pahala une namata haper maha amakruwa meta ganna gahana kalinut kala yelma galu inne siya ke galinut kala asudde un gava kiye deval sutta undanne na prane bela kanni yutta asani musu tenna tamat rutta itrda saksiyata virutta gom pittu elappa ade ade ituna detin alla ganna selda wagera gom pittu ade ade ituna detin alla ganna selda wagera Atena tasalli kole mabikine na kole ekara ida dinna kole inaya tirane kara dinana dinaya inaya nidai rupa bahiri dinaya mage salute kate akutara ekane de karane mama bikunane kanane de makake nolata deva hina kele mama lotate ganga galana dila balangin wabenate kapua kara dilen demma kara mamara kakwa una vena mera mara dili sangati tuna dili sendi vanse dili sukara botatu eda nada tu vanse ni raya se lebe diya tava bode yatra vele hate karan kava krude itia tuna katte marapa mavatte kada vatte ekna unde level garatte avasiye meta manga mavati dikanda hewa ubayana para keti manda asa kuwa agal vela tideva kitan sabiwa e avasiye digarwa hema dema yuwa tanavalo ke sath lawo wage rasike me deva tuni sitti elava asava kite lebena deva nami kulwa mata sahinna e tama vire kede gidara patna nasena anka japu kada dasi iskara diyamashe manduwa goda deva balla dina akase manduwa nette tisuven wage ibadate e samana ramunak natte ame kunta wage viswasa karanne manat nutta gane nade mantanna daradi deva ke mahari mate dana masara hatte passe be ak sangite mantanne liyanna me gane nade hadawate unata the fuck